wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Shadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan bil khusus Bapak pengurus Masjid An-Nur Gurun Lawe, Gurun Lawe Pak, Gurun Lawe, beserta jajaran beliau. Mudah-mudahan sama-sama kita doakan hendaknya beliau diberikan panjang umur oleh Allah, badan yang sehat, rezeki yang murah. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan tuan guru kita, Al-Ustaz atau Buya kita, Buya Herman Tanjung MPD. Kemudian yang sama-sama kita hormati angku-angku, nini mama, alim ulama, jadi pandai, suluh bendang dalam nagari. Kok kapai tampeknya batanyo, kapulang tampeknya babarito. Ibunda kami pada umumnya bapa dan ibu, para hadirin wal hadirat sidang jamaah wirid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, kita bersyukur terlebih dahulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana alhamdulillah Allah senantiasa masih memberikan kepada kita nikmatnya. Nikmat yang kita rasakan terutama nikmat umur. Kemudian nikmat sehat. Ibu-ibu boleh sehat ini, Bu. Alhamdulillah. Apa sehat, Pak? Alhamdulillah. Dan alhamdulillah Allah masih memberikan kita kekuatan, kesempatan dan keimanan. Sehingga dengan nikmat itu alhamdulillah kita telah dapat melaksanakan suatu kewajiban kita, yakninya sholat maghrib secara berjamaah. Mudah-mudahan sholat maghrib yang kita tunaikan hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam selalu kita untukkan kepada junjungan kita, yakninya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak dan Ibu yang kami muliakan, apa kata Nabi dalam sebuah hadis? Salasun kafarat, kata Nabi, Pak. Ada 3 dosa yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa dosa itu? Pertama, dosa orang yang selalu hadir dalam majlis ilmu. Ada dosa yang pertama, Bu. Orang yang selalu hadir dalam majlis ilmu. Jadi, kok ada pengajian-pengajian, Pak, ya. Nah, baik wirid, baik pengajian, baik majlis taklim, Bu. Nah, kok dapat hadir awak. Kenapa? Karena selama majlis ilmu itu berlangsung, selama itu dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, namun hadis ke umum, Pak. Nabi tidak menceritakan bagaimana orang yang hadir dalam majlis ilmu itu.
Ada orang yang hadir dalam majlis ilmu sambil takalok, aduh. Ya Pak. Bu. Lalu Bu. Ada orang yang hadir dalam majlis ilmu sambil tersandar di tonggak Mas Haji. Aduh. Ambo nangis cani pun. Nah. Ada orang yang hadir dalam majlis ilmu tu sambil main HP, hadir juga. Sarupo itu awak hadir bu lah diampuni awak oleh Allah tu bu. Apalagi awak mandangan majlis ilmu itu dengan baik, dengan tenang, kenapa? Itu yang pertama. Yang kedua, kecil Nabi, dosa yang diampuni oleh Allah itu Pak, dosa orang yang berwudu dan selalu menjaga wuduknya Pak. Ini yang Bu boleh bertanya Bu. Nah, ibu kalau pai kama-kama tu lai berwudu nak. Lai Bu. Lai. Apa? Kalau ke masjid itulah jale awak ke sembahyang Pak ya. Kalau pergi kapak contohnya pergi ke rajo Pak. Kau dapat berwudu awak tu Pak. Kau bagunjiang mah Bu. Apa? Berwudu nak? Tu ditanya dulu Pak. Sebab kenapa Bu? Selama wudu kita tidak batal Pak, selama itu Allah ampunkan dosa. Selama wudu awak nak batal, selama itu Allah ampunkan dosa awak. Jadi rajin-rajinlah ibu berwudu. Nah, ke pasar berwudu, pergi ke rajo berwudu, kau apa yang ada di kerajo di kantua pergi berwudu sebelum merangkik ke rajo. Kau ada yang jadi guru sebelum pergi ke sekolah berwudu. Itu yang kedua. Yang ketiga, kecil Nabi. Dosa yang diampuni oleh Allah itu dosa orang yang duduk dan menunggu waktu solat berikutnya masuk. Lepas Bu. Contoh Bu ya. Awak selesai solat maghrib tak ya. Nah, tak pulang awak ro Pak. Duduk awak berzikir, baca Al-Quran sambil menunggu waktu Isya masuk. Salamu itu apa barado, salamu itu dosa apa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kau Nabi yang ngecek. Apalagi waktu Isya ke subuh Pak. Kalau ibu waktu Isya ke subuh. Duduk selesai Isya Bu nak pulang ro sampai waktu subuh masuk. Tahu Bu. Itu baca li orang ulun. Namun itu kecil Nabi Bu. Nah, itulah 3 dosa sebagai pengantar dulu ya. Baik Bapak dan Ibu yang kami muliakan, sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah. Sebelum Ambo menyampaikan kajian kita pada malam hari ko Bu. Pertama, Ambo ingin minta maaf terlebih dahulu kepada Bapak dan Ibu Ambo. Sebab kenapa Bu? Sebenarnya yang tagak di siku kalau sesuai jadwal itu Pak Ustadz atau Buya kita, Tuan Guru kita Pak Rusdi Harto. Ya nak Ustadz? Pak Rusdi Harto. Tadi beliau menelepon Ambo, Ustaz, lain tak sibuk waktu Ustaz, indah kandai. Gantian Ambo di Masjid An-Nur. Ustaz kemana? Kandai kemana? Ambo ada urusan Ustaz. Kadang-kala Ambo sagan mengantin Ustaz kondang ko Pak. Nah, ko ibarat orang Pak ya, nan diundang bupati Pak, atau wali kota ni undang Pak. Yang tiba Pak Lurah
Yang tiba Pak Lurah. Itu ibaratnya Pak. Namun ambo sagan pulo bu. Nah, tadi bahasa lisi jo buya awak di siku tak kaji lo ambo. Dia nak jadwal ustad buya kondang awak aku Pak Irman Tanjung. Kiranya rupanya beliau di minggu kedua hari Selasa, ya Ustaz. Namun saya mau suruh masuk, saya mau suruh beliau yang tampil buat, tapi beliau tidak namu. Itu mulianya hati beliau. Mudah-mudahan mengalir dia pahalanya ke beliau. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kedua, ambo ingin memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama ambo bu itu Heri Kuswandi, gelar Esos SPD. Bu. Jadi kalau kampung Pak, itu kampungnya di Solo Pak. Ada orang Solo juga Pak? Ada Pak. Ibu ada orang Solo Pak? Sebelum Lapes Singkarak tu naik kate buah sebelum Suliaya nama nagarinya Tanjung Alai di situ. Jadi kalau alamat ini Bu itu di Pangambiran Permai. Keluarga Bu, alhamdulillah istri baru, ciek baru Bu. Baru ciek yang adur Pak. Nah, kalau anak Bu, anak lah berdua Bu, kun langsung surang Bu. Tadinya menuri menangis tadi Bu. Nah, kan lain baru Bu. Aku nang gadang umurnya sampai tahun lebih 2 bulan Pak. Nang kete umurnya 2 tahun setengah. Baik, ibunda kami, ayah dan ibunda kami, kajian kita pada malam hari ko Bu awak nak panjang-panjang loh Bu ya. Biar pendek tapi masuk satu alanya. Daripada panjang tapi tidak masuk semuanya loh Pak. Kajian kita akan membahas hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi Bu, atau disebut juga nama hadisnya Daqaiqu Al-Akbar. Di mana dalam hadis itu Nabi Muhammad SAW menceritakan kepada manusia Pak tentang kubur Pak, tentang kubur. Bahwasanya kecek Nabi Pak, kuburan itu 5 kali memanggil awak dalam sehari. Jadi kubur tu Pak ya, Ibu ya, 5 kali memanggil awak dalam sehari. Namun tidak diperdengarkan oleh Allah. Apa panggilan kubur yang pertama itu kata Nabi Muhammad SAW? Ana baitul wahdah. Tu yang pertama Bu. Ana baitul wahdah. Dalam bahasa awaknya Bu yo, aku ini rumah yang sendirian. Betul apa? Kubur itu rumah surang Pak. Ya. Tidak ada rumah yang lain di dalam kubur itu Bu. Maka kata Nabi, carilah temanmu di dunia. Apa teman yang mesti kita cari di dunia? Biqiraatil Qur'an. Dengan memperbanyak membaca Al-Quran. Jadi Al-Quran ku bisa upaya menjadi kawan awak di kuburan bisa Pak. Menjadi kawan awak di kuburan. Jadi mau tanya Bu, Al-Quran itu diturunkan untuk apa? Apa? Untuk pedoman, petunjuk bagi manusia. Iya Pak. Al-Quran itu diturunkan untuk dibaca dulu Pak. Iya Bu? Untuk dibaca. Nah, kalau kita baca Al-Quran itu, maka disitulah petunjuk Allah datang Pak. Disitulah pedoman Allah. Makanya kata Nabi, Iqra'ul Quran, kata Nabi. Bacalah Al-Quran, kata Nabi.
Al-Quran yang engkau baca itu kata Nabi ya'ti yaumal qiyamah. Nanti inyo di hari kiamat Pak ya akan datang. Untuk apa Al-Quran ini datang? Safi'an li ashabihi, untuk memberikan syafaat pada orang yang membacanya. Ya, untuk memberikan syafaat kepada orang yang membaca. Di dalam hadis lain, man qara harfan min kitabillah, kata Nabi, siapa yang membaca Al-Quran, satu huruf saja dia baca Al-Quran itu, kata Nabi, fallahu asru hasanah, maka kebaikannya itu Allah gantikan 10 kali lipat. Satu huruf Pak, 10 kebaikan Allah bagi Pak. Polai awak menampakkan Al-Quran, Masya Allah. Kira-kira Pak, huruf Bismillah tu bara jumlah Pak. Bismillah sin awak baca dulu Pak. Bara jumlah hurufnya Pak. Abu, dia tahu Ibu, bara jumlah huruf Bismillah itu Bu. Berapa? Ada yang tahu? Jumlah huruf Bismillah itu bisa dihitung misu di rumah atau biku di rumah, termasuk lam-lamnya 2 mak. Jumlah huruf Bismillah itu sebanyak 9 balih huruf Pak. 9 balih huruf. Kalau nak percaya mak tes lah biku di rumah. Nah, masukan tapi masukan lam-lamnya 2 mak. 9 balih kali 10 barang 190. Cuma baca bismillah saja awak Pak, 190 pahala yang Allah berikan kepada awak. Apalagi kita menamatkan Al-Quran. Masya Allah Pak. Begitu mulianya Al-Quran Pak. Anak kini Pak ya, Bu. Banyak orang yang maci api daripada maci Al-Quran Bu. Ambo tanya dulu Pak. Jujur Bu. Banyak maci api Bu. Banyak maci api. Padahal Al-Quran banyak rancak-rancak di rumahnya Pak. Kini kalau banyak keluar Al-Quran rancak-rancak tu Pak. Nah, tapi Al-Quran tu sebagai pajangan saya di rumahnya. Jarang nyo baca. Inyo acok memegang HP daripada Al-Quran. Padahal Al-Quran itu memberikan petunjuk bagi awak. Apapun permasalahan kehidupan yang kita alami selama hidup awak ko Pak, adu di dalam Al-Quran ko Pak. Adu Pak. Oh awak masalah dari segi ekonomi, aduh Allah ceritakan Mak. Sebarek-barek apapun masalah awak, dakik kepada Al-Quran. Tulijul laila finnar wa tulijun nara fil lail. Kata Allah. Malam saja bisa Allah jadikan siang Pak. Siang bisa Allah jadikan malam. Apalagi permasalahan-permasalahan awak Pak yang begitu kecilnya di mata Allah. Itu tiangnya dakik kepada Al-Quran. Ya Bu ya. Ayat pertama tadi Bu. Ana baitul wahdah. Aku ini rumah sendirian kata. Yang kedua, kata Nabi, ana baitul zulma. Aku ini kecek kubur rumah yang gelap. Betul Bu? Dikubur tu rumah yang gelap Bu? Le percaya Ibu nak? Kau nak percaya tes lah Bu. Tes lah. Maka carilah penerangnya.
Carilah penerangnya kece Nabi di dunia. Apa penerang yang mesti kita cari? Bisolatil lail. Dengan memperbanyak solat malam. Solat malam itu solat akhir. Solat tahajud. Dengan memperbanyak solat malam, Pak. Solat malam itu akan menjadi penerang awak besok, Pak. Di dalam kubur besok. Nah, makanya Allah perintahkan solat tahajud tu, Pak. Itu dalam mukadimah yang kita bacakan tadi, Pak. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Bangunlah engkau di sepertiga malam, kata Allah. Memang Allah menyuruh solat tahajud kau, Pak. Bangunlah engkau di sepertiga malam untuk apa? Untuk laksanakan solat tahajud. Karena solat tahajud itu akan menambah amalanmu. Salah satunya akan menjadi penerang kamu dalam kubur esok. Kira-kira ibu lai rajin tak solat tahajud? Dalam seminggu barangkali ibu solat tahajud. Adonan sekali, Mak. Adonan 2 kali. Adonan tak sama sekali. Nah, Pak ya, boleh awak nan labu mua 25 tahun kateh ko, Pak. Nah, ambo cari jamaah ambo ku mua 25 tahun kateh sadualan, Pak. Nah, aku perbanyaklah solat tahajud. Di situlah kita, Pak, meminta ampun, Bu, memohon kepada Allah. Salah satu doa yang diijabah oleh Allah itu adalah doa ketika kita solat tahajud, Pak. Apa jago lalu, Pak, Bang? Ketika lalu tersinta, harilah jam setengah ampe atau jam ampe, ambil wudu, solat tahajud, Bu. Nah, selesai solat tahajud, minta ampun kepada Allah, Bu. Dengan sungguh-sungguh minta ampun, Bu, atas segala dosa-dosa awak. Di situ pasti meneteskan air mata, Bapak Ibu. Ya Allah, ampunikanlah segala dosa hamba, ya Allah. Dosa yang hamba lakukan baik tidak sengaja, ya Allah. Dosa yang hamba lakukan dengan sengaja, ya Allah, ampunkanlah, ya Allah. Ya Allah, mungkin selama ini dosa mata hamba sering, ya Allah. Mungkin selama ini dosa mulut hamba, ya Allah, banyak hamba pergunakan, ya Allah. Dosa telinga hamba, ya Allah. Dosa tangan hamba, ya Allah. Dosa kaki hamba, ya Allah. Ampunilah hamba, ya Allah. Minta ampun kita di solat tahajud. Nah, maka disitulah Allah akan mengabulkan dosa permintaan-permintaan kita. Nah, itu yang kedua, Pak ya. Yang ketiga, Bapak dan Ibu. Nah, kecek Nabi ana baitu turab. Nah, ana baitu turab. Aku ini rumah tanah, kecek kubur. Betul, Bu, kuburan itu rumah tanah, Bu. Di atas tanah, di bawah tanah, di samping tanah. Maka carilah alasnya di dunia, kecek Nabi. Nah, apa alas yang mesti kita cari di dunia, kecek Nabi? Bil amalikas shalih. Dengan memperbanyak amal soleh. Le paham kajian awak ini, Bu? Nah, Ibu, Pak. Nah, dengan memperbanyak amal soleh. Amal soleh itu banyak bantuannya, Bu. Nah, apapun aktivitas kita yang mengandung kebaikan, Bu, itu amal soleh, Pak. Nah, solat yang kita lakukan merupakan amal soleh. Baca Al-Quran yang kita lakukan merupakan amal soleh.
Berzikir yang kita lakukan merupakan amal soleh. Berinfak, bersedekah, membantu anak yatim itu amal soleh. Maka perbanyaklah amal-amalan soleh seperti itu, kata Nabi. Untuk menjadi alasmu di dalam kubur besok. Tidak ada yang kamu nolong awak selain daripada amal soleh awak, rubuk. Tidak ada, Pak. Maka selagi Allah berikan kesempatan hidup ini, pergunakan kesempatan ini, Pak. Selagi apa ju ibu ambu masih kuat, diberikan kesehatan oleh Allah, masih kuat untuk solat berjamaah ke masjid, solatlah, Pak. Solatlah, Bu. Sebelum kita disolatkan di depan imam. Paham, Pak? Kita disolatkan di depan imam. Kini kan awak solat di belakang imam, Pak. Maka solatlah, Pak. Cari kesempatan itu sebelum kita disolatkan di depan imam nantinya. Perbanyaklah solat berjamaah. Warka'u ma'ar rakiin. Rukuklah engkau beserta orang-orang yang ruku. Apa maksud konteks ayat ini, Pak? Sujudlah engkau. Solat berjamaahlah engkau bersama orang-orang yang solat berjamaah. Itu maksudnya, Pak. Selagi kita masih bisa baca Al-Quran, bacalah Al-Quran itu, Pak. Bacalah, Bu. Sebelum Al-Quran itu dibacakan di tubuh kita yang kaku. Tak ada nyawa itu. Selagi Allah berikan rezeki yang murah, rezeki yang berlimpah, pergunakan rezeki itu, Pak, untuk dibelanjakan di jalan Allah. Sebelum penyesalan itu akan datang kepada kita nantinya. Rabbana absarna wa sami'na. Dalam surah As-Sajdah. Ya Allah, Rabbana absarna, ya Allah, telah aku lihat, ya Allah. Wa sami'na, telah aku dengar, ya Allah. Farjina na'mal sholihan, dan betul azab engkau itu ada, ya Allah. Maka kembalikan aku, ya Allah. Fa'asaddaqa minas sholihin, aku akan bersedekah, ya Allah. Aku akan beramal soleh, ya Allah. Itu. Selagi Allah berikan rezeki yang murah, yang berlimpah kepada kita, pergunakan. Makanya kok ada, Bu, misalnya awak wirid, Bu, ada kotak-kotak infak di muka awak, Bu, atau bulan Ramadan, Bu, kok dapat jangan sampai lalu, Bu. Nah, jangan dilalu kosong saya, Pak. Ikut zikir dan tanggung, Pak. Hebat nih. Subhanallah, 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 subhanallah. Lalu kata impak di mukanya, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lewat kata impak, alhamdulillah, alhamdulillah. Jangan serupa itu, Pak, jangan. Ala gunanya haratu awak namanya, Pak. Kalau tidak kita pergunakan di jalan Allah. Harta yang banyak nak akan mampu kita bawa dalam kubur besok, Pak. Harta yang kita cari tidak akan bisa menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Rumah kita yang kita bangun megah bertingkat, mobil kita yang mengkilat tidak akan bisa kita bawa dalam kubur besok, Pak. Nah, pakaian awak nak rancak tidak akan bisa, awak, Pak. Berjuta-juta baju awak, beratus-ratus baju awak tidak akan bisa bawa, Pak. Serancak-rancak baju awak, apaan dan pakaian yang awak bawa besok, Pak. Kain kafan. Ya, Pak. Itu serancak-rancak baju awak. Baik Bapak dan Ibu, sidang jamaah wirid yang kami muliakan, barak waktu ini, Ustaz. Lebih waktu Ustaz. Tambah setele, Pak. Tambah, Bu. Alun.
Dah, yang keempat Bu. Kata Nabi, ana baitul afai. Aku ini rumah di mana nantinya akan ada binatang-binatang buas datang kepadaku nantinya. Kata Nabi. Maka carilah penawarnya di dunia. Apa penawar yang mesti kita cari? Yaitu memperbanyak membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kata Bismillah tu bentuknya sepele Pak, tapi luar biasa faedahnya tu Pak. Akan menjadi penawar awak besok dalam kubur. Di mana dalam rumah itu, dalam kuburan itu akan ada binatang buas tu. Ular tiba kepada awak, kalajengking tiba, ulat tiba, cacing datang kepada awak yang akan siap memakan awak. Maka carilah penawarnya supaya awak tak terasa sakit seketika itu. Perbanyaklah baca Bismillah. Jadi kalau apapun pekerjaan awak selalu didasarkan dengan Bismillah. Awali dengan Bismillah Pak. Sebelum bekerja baca Bismillah. Sebelum keluar rumah kalau tak dapat awak doanya, kita cukup baca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka itu akan memperbanyak, akan menjadikan penawar engkau nantinya dalam kubur nantinya. Kemudian yang kelima, yang terakhir Bapak Ibu Ambo. Nah, apa kata Nabi? Ana baitul mungkar wa nangkir. Aku ini kata kubur, rumah di mana malaikat mungkar dan nangkir akan datang kepada. Malaikat mungkar dan nangkir akan datang kepada kita. Untuk apa malaikat mungkar dan nangkir akan datang kepada kita? Untuk menanyakan kita. Nah, untuk menanyakan awak. Nah, kan awak di dalam kubur tu Pak ya. Nah, misalnya 7 langkah orang yang menguburan awak tu Pak. Itu malaikat mungkar dan nangkir itulah datang kepada awak tu Pak. Ruh jo jasad awak tu Pak, itu bersatu balik Bu. Dalam kitab Ar-Ruh Bu. Besok kalau ada pengajian awak selanjutnya Bu ya, kalau ada jo kesempatan awak Bu ya, itu akan mengkaji perjalanan ruh, dari mana ruh itu kama painyo dan kama baliknya ruh itu. Itu dalam kitab Ar-Ruh akan panjang permasalahannya itu Bu. Di situ ketika itu Bu, ruh awak tu alun masuk di alun bertamu di jasad awak tu dulu Pak. Lah, selagi ada orang menguburan awak, alun bertamu Pak. Tapi kalaulah terakhir 7 langkah orang terakhir, maka disitulah ruh awak bersatu balik. Maka disitulah malaikat mungkar datang menanyakan kita. Banyak maaf Bapak dan Ibu. Mudah-mudahan kajian singkat kita ini bermanfaat. Terutama untuk saya menyampaikan ya Bu ya. Dan umumnya untuk Bapak dan Ibu. Ambo doakan mudah-mudahan apa aja Ibu Ambo diberikan kesehatan oleh Allah selalu, diberikan panjang umur dan bersobok kita di tahun yang akan datang atau di bulan-bulan yang akan datang. Undang yo Pak ya. Banyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.